Temeim amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bentsür. Tao nung yangi mamatsü aser ninang mojitsü ayimba lima onak nung ajemdaker, asenok ajak den Tsüngrem o tatsüka lemsatepner. Iba onak ya amendaktsü asoshi laishiba tokong kar yamai azünger. Tazüngkünem 26:7 nungi 9 tashi. Saka ozü tsürabur Tsüngrem dang onoki ayimten, aser Kibubai onok ola angashi. Aser onok ala ashiba, onok pelema inyakba, aser onok kangshiba angu. Aser Kibubai tashi tai teka aser tepen süngdoka, tetsübutsü tulu, temaitsü aser sayatenya agi onok Ijip nungi anitet. Aser iba limai onok anir arua, pai onok nem mamatsü aser ninang mojitsü ayimba lima agütsü. Ibai Tsüngrem o lir. Tsüngremi Abraham nem tenangzükba agütsüba, aser tena tsüngda nung tezüngzüktepba yangluba Lipok kaket tapu 12 aser 18 tashi nungji asenoki zülua angutsü. Aser item tenangzükbatem, promises, aser tezüngzüktepbatem, covenant, agütsüba rongnungji, Kanan lima Israel nübur nem agütsüba ya, iba tenangzükba yangluba ya tematiba liasü ta asenoki laishiba nungji zülua angutsü. Aser iba tenangzükba Kanan lima agütsütsü nangzükbaji, Lipok kaket 13, tapu 13, tapu 15, aser tapu 17 nungji asenoki zülua angutsü. Asenok ajaki metet, iba tenangzükba lima, Kanan lima dang ya, mamatsü aser ninang mojitsü ayimba lima ta ajar. Aser iba ya laishiba nung 22ben tashi Kanan lima den refer sa amshia lir. Mamatsü aser ninang mojitsü ayimba lima aser Kanan lima naji refer sa 22ben tashi amshia lir. Anungji iba olung ya kangasa tongtibanga ta asübaji asenoki iba ajanga angateter. Mamatsü aser ninang mojitsü ayimba lima olung ya angashidang, ni bilemer, tamanger shiai, pei pei mulungjang nung tasüngdangba karbosa arua litsü südi ta bilemer. Ya shitakba asü, is it literal? Asü ya odang temaitsü ka jembiba lir. Is it literal or just symbolic? Ta asübaji asenok mulungjang nung bilemer litsü südi. Aser ibaji bilemdang asenok ya pei sasa aji telangzübatemji jenti bushia litsü südi. Tao nung iba olung mamatsü aser ninang mojitsü ayimba lima ya shitakba ogo, ya literal ago ta asübaji angatettsü atema angle ana nungi asenoki kuli kar benarutsü merangdi. Aser ibaji repranger külen asenoki ano tanela chiyungtsü atema tangatetba lesson asem asenoki agiteta ibaji agitsü angatettsü merangdi. Mamatsü aser ninang mojitsü ayimba lima ya shitaka, it is literal ta angatettsü asoshi, yangi mezüngbuba angle nungi reprangtsü atema Israel nung agriculture ta ser mezüng point baji benarua lir. Iba kuli ajanga ya shitaka ta asübaji angatettsü atema benarua lir. Agriculture in Israel today. Israel lima ya lisem lima tuluba. Saka yangji agricultural production mapa tasümangtsü ka odar. Tasümangtsü ka odar. Yangi Israel Dairy 2019 Facts and Figures kar benarutsü. Aser iba ya Israeli Central Bureau of Statistics press release nung agütsüba ka lir. Yangji ashiba agi Israel nung mamatsü production ya per cow per year, nashi kati küm ka nung agütsüba mamatsü ya 12,025 kg. Küm ka nung nashi kati 12,025 kg agütsüteter. Aser iba ya worldwide production record lir ta aji iba statistics jagi agütsür. Worldwide production record. Nashi kati kg pai ka agütsübaji. Israel nung 2019 küm mamatsü total production ji 1.6 billion liters liasü. 1.6 billion liters. Aji asenoki ongkoji inyakti süra kü nung Israel lima nungi mamatsü production asübaji 43,83,561 kg adoker. Anungji tesümangtsü Aji mushia, peria dang iba mamatsüji parnok lima nung production aser ta asübaji asenoki item figures ajanga angateter. Scholars aikati Lipok kaket nung mojitsü zülua alibaji ninang mojitsü masü ta aji debate ka aser. Saka asangdong süngjang, koba dang asenoki date ta ajar, dates ta ajar, iba dang mojitsü ta parnoki aji tangatetba kar agütsür, saka ibaji tera debatable lir. Saka iba tsütsülenji odang figures kar bener arua asenok den lemsatepner, aser iba figures temji Israeli Agriculture International Portal nungi agitetba lir. Asangdong süngjang ya dates ya tapu ana lir Israel nung. Kaji Medjool aser kaji Anbara. Alima nung Medjool date supply ji Israeli timtiba production aser ta aji record lir. Timtiba production aser Medjool dates ba ya, süngjang ba ya. Aser ano tanabuba nungji Anbara dates ba ya, kecha nunga Israel nung adokba amaji size tululuji mangur. So, Israel produces the biggest size of Anbara dates in the world. Anungji iba tsütsülenji asenoki jangratema agriculture tsütsülen terenlok nung aoba aser peria kaba jangratema aji züsentetbaji asenoki yangji angur. 17 June 2016 nung Philos Project nung oset ka publish asü. Why is Israel a land flowing with milk and honey? Ta iba osetji liasü. Aser yangji agütsüba figures ka lemsatepner maneni. Israel exports some 12,000 tons of dates each year to 20 countries. Ta yangji zülua lir. Tezüji küm ka nung Israeli iba asangdong süngjang export asübaji 1 crore 20 lakh kg. Anungji aji surplus awaji. Nüngdakba nung ya tali production aser. Anungji yangji asenoki jangratema item süngjang lijang adokbaji angur. Food Agriculture Organization-i parameters ishika yanglua lir. Aser parnoki self-sufficiency atema parameter ka yanglutsübaji 80%. Kodang country kati 80% production nung 80% ser temabai tudir, ibaji self-sufficient ta parnoki aji figures ji yanglutsür. Ta asünung, Israel is self-sufficient with 80% in agriculture and 82% in dairy production. Mamatsü aser agriculture dak sendakba item ajak nungji Israel limaji kanga dang tila lisem lima tuluba saka agricultural production aser mamatsü production itemji jangratemtsüka odar ta asübaji asenoki item figures tem ajanga asenoki angur. Anungji agriculture angle nungi mamatsü aser mojitsü ayimba lima ta zülua alibaji shitaka literal ta asübaji item facts and figures ajanga asenoki angateter. Tanabuba angle reprangtsübaji archaeological excavation and dig. September 2007 nung Professor Amihai Mazar, pa ya Institute of Archaeology of the Hebrew University of Jerusalem nung professor inyaker. Pa linisüba nung archaeological dig ka Tel Rehov, iba ya town tajung ka liasü, biblical mapang nung. Beit She'an lenden nung lir, aser iba ya Northern Israel tsütsülen lir. Iba nungji archaeological dig ji inyakdang, ninang tesep, ali muri nung, inoker, aji ali muri ji semrishika nung ninang tesepji tena lia parnoki ibaji ngutet. Aser parnoki kodang carbon dating asü ibaji 10 to 9th century mapang nung amshiba tema ta parnoki aji putet. Israel lima, Israel nüburtem Kanan limai Yihusa linisüba nung aitbaji approximately 1406 BC nung parnok ait. Aser parnoki iba ninang tesep muri nung angubaji 1000 to 900 BC mapang. Tetsü ibaji David, Solomon mesüra Solomon nunger chirnurtem mapang ta aji ibaji puteter. Anungji beekeeping industry ya Kanan limai aiter küm noklang pezü sülen tenzük ta asenoki angateter. Aser scholars temi ashiba agi koba Tel Rehov nung, ali muri pongdang nung aji ninang tesep angu, iba nungjagi muriji semerang angu, aser iba muri semer nungjagi küm nung ninang mojitsüji kg noklang pungubo agütsütettsü ta asübaji parnoki bushitet. Anungji agriculture tsütsülen na, archaeological angle nung ya, Kanan limaji mamatsü aser mochitsü ayimba lima ta asübaji, jungjunga dang kuli agütsür ni ta asübaji asenoki angur. Laishiba bushirtemi ashiba agi, kodang mamatsü aser mochitsü ya sentence ka nung amshir, item tetezü symbolic meaning ya agütsür ta ashir. Mezüngbuba nung, temoatsü aser takar jenjang. Tanabuba nung, yimji yimjung nung aliba. Tasembuba nung, peria, mushia aser taküm rangben jangratema aliba. Temaitsü sayur ta ji. Ninang mochitsü aser mamatsü olung ka nung külemi amshidangji item tangatetbaji agütsür ta Laishiba ratetertemi ibaji agütsür. Israel nüburtem talang ka dang ainer ka ama linük balala nung parnok lia jaja aruba asenoki otsü nung angateter. Abraham den tezüngzüktepba ayuba ajanga, Abraham nungi jakzükbatem asoshi temoatsü linük ka Tsüngremi renemja liasü di. Joko ainer ama parnok malitsü, ainer ama mesenzütsü, tesem ka nungi tesem ka tashi Yahweh Tsüngremi tenangzükba ajanga Israel asoshi temoatsü onsara dang tulu ka renemja alibaji asenoki iba otsü nungi asenoki angateter. Temeim adianutem, iba mamatsü aser mochitsü ayimba lima olung nungi asenoki angatettsübaji kechi? Tsüngremi moatsüogo ta asübaji asenoki angateter. Saka iba nungi asenoki kechi tangatetba agitettsü, tanela lesson asem agitettsü asenoki merangdi. Mezüngbuba nung, the land of milk and honey is a land of divine providence and blessing. Tsüngremi anep alutsüba aser moatsüba lima ta angateter. Kanan lima ya Tsüngremi Israel nem agütsüba sempet. Kodanga mangudangba temoatsü ka Israel nüburtemi Tsüngrem nungi angu. Aser iba temoatsü ya angutsüsa Israel nüburtemi kecha minyakako. Israel did nothing to deserve the promised land. Kecha minyak, iba temoatsü angutsü asoshi. Saka Abraham den tezüngzüktepba ayuba ajanga, iba temoatsü ya angua ni ta asübaji asenoki angur. Aji Tsüngremi iba tenangzükbaji atalokdaktsütsü asoshi Tsüngremi ochishia pai faithful sa inyakba ajanga Israel nüburtemi iba temoatsütemji nguogo ta asenoki angur. Abraham den tezüngzüktepba ayuba ajanga Israel nüburtemi century sa century lir iba temoatsüji agir ta asübaji asenoki angateter. Saka iba temoatsü ya temeim adianutem permanent masü. It was not given on a permanent basis. Saka yangji tezüngzüktepba liasü. Israeli temenen benshira iba temoatsüji parnok nungi bener oa adoktsü. Iba tangatetba nungji iba tezüngzüktepba ya yanglur iba temoatsüji Israel nüburtemi agi. Tezüngzüktepba nung manitaktetra, tanga Tsüngrem külemra, mamatsü aser mochitsü alinükji parnok meyong masütsü. Anungji yangi Israel aser Tsüngrem na tsüngda nung temoatsü agiba ya, it's a covenantal blessing. Tezüngzüktepba ayuba ajanga anguba temoatsütem lir. Nai ya inyakang, ya angutsü. Nai yamai liang, iba amai moatsütsü ta asüba covenantal blessing ka lir. Anungji iba covenant nung aliba, tezüngzüktepba nung aliba terms and condition baji kodang Israel nüburtemi fulfill masü lir, minyak lir, iba temoatsüji bener oa adoktsü. Temeim adianutem, temoatsü, anep alu, caring, aser teyari ya Tsüngrem meyong lir. Pai agütsür, kura mali, saka paisa bener oa adoktsüogo ya, iba temoatsüji. Yamaji inyaktsü pa dak tashi lir. Laishiba nung temoatsütem aika, covenantal relationship temoatsütem lir. Tezüngzüktepba temoatsütem lir. Nai ya inyakang, ya moatsütsü. Nai yamai liang, yamai ni inyaktsütsü ta asüba Laishiba nungji sünga angutsü asenoki. Anungji Yisu Khrista den, Tebu Tsüngrem den asenok tetidang iba tezüngzüktepba taküm kaji pa den alitsü asoshi kanga dang tongtibang. We need to live a covenantal life with our Lord Jesus. Charles Rosell Swindoll, pa ya pastor aser radio preacher ka lir, aser pai Texas, USA nung Insight for Living ya pai tenzük. Pa ya shibaji, God never calls his people to accomplish anything without promising to supply their every need. Temeim adianutem, Tsüngrem sentong ka nung iba limai asenok arua lir. Iba sentongji atalokdaktsütsü merangdang, Iba sentongji inyaktsü merangdang, pa teyari aser tetuyuba asenok den teti lir. God's direction and God's help is always beside us. Anepalutsü asoshi, yaritsü asoshi, Israel nüburtem yariba amaji, anepaluba amaji, asenok yaritsü pa anasa dang lir ta asübaji asenoki angateti. Mangudangba linat kati aor, saka Israeli Tsüngremi anepalutsü aser yaritsü ta tamang aser timla katet. Tsüngrem teyari aser anepalubaji asenok anasa dang lir. Tamang agi asenoki iba teyariji agiteter magiteter, ibaji kanga dang tongtibang. Temeimbatem, Tsüngremi moatsür, Tsüngremi tetuyuba agütsür, Tsüngremi yarir, Tsüngremi agütsür. Item ya angashidang, kechi tangatetba asenok nem agütsür? Iba agi asen inyaksangshi aser tebilembatem koma effect asür? Tsüngremi moatsür ta asüdang, asenoki murumura inyakba, mesangala asenok inyaksangshiji koma effect asür? Aji bilemdangtsübaji kanga dang tongtibang. Aser Tsüngremi yarir, Tsüngremi moatsür ta asüdangji, iba jagi asen tamang shisatsü koma challenge asür? Asenoki item ajakji shisadanga alitsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Tanabuba nung, the land of milk and honey is a life of overflowing. Peria aser mushia aliba taküm tamaitsü lir. Kodanga melidangba linük ka, jangratemtsü linük ka, Israel nem Tsüngremi agütsü. Asangsang nunga Kanan linükji jangratemtsü linük ka liasü ta asenoki angateter. Kulitem ajanga anisüngzük anguba, peria aser mushia taküm yimji yimjung nung litetba linük ka Israel nüburtemi angu. Temeimbatem, Tsüngrem dendang tesüngdaktep junga shitak yura, teperi nung, mushia yimji yimjung nung pai asenok taküm ya lidaktsürogo. Laila Gifty Akita, la ya Ghana tsür ka lir, country Ghana nungi, aser Smart Youth Volunteers Foundation lai tenzük. Aser lai yamai shia lir: Blessed are you when you commit your life to the Lord. Your life will overflow with great joy and abundant life, ta shia lir. Israeli Kibuba nem taküm bendanga agütsür alidashi, takok, temoatsü, aser tetuba ngua parnok taküm liyonga otet. Mushia aser peria moatsüba linük nung jangratema parnok ali. Saka kodang tezüngzüktepbaji parnoki raksa, mesüra bangla tezüngzüktepbai aküngba amaji parnoki melitet, item temoatsütemji milung milungi sama wadok ta asübaji asenoki angur. Tanaben temenen benshi, aser iba jagi Tsüngremer temoatsüji parnok nungi milung milungi sama aobaji asenoki angur. Tejaklen ashiba ama, temeim adianutem, Tsüngrem den covenantal relationship ya kanga dang tongtibang. Pai asenok moatsütsü, asenok yaritsü, mushia agütsütsü, peria lidaktsütsü, jangratema lidaktsütsü, saka asenok teinyaktsü khuret ka, terms and conditions Tsüngremi asenok nem yutsübaji minyaktetra, item temoatsütemji sama wadoktsüogo. Anungji asenok ajak mita kümdanga alitsübaji kanga dang tongtibang. Temeim adianutem, ne taroktiba nüngdakbatemji kechisa lir? What are your deepest longings of your heart? Tsüngremi dang item tenüngdakbatemji peria agütsütsü. Israel nem tenangzükba lima moatsüba amaji asenok nema temoatsütem mushia agütsütsü Tsüngrem dak tashi lir, pai ata lir. Saka tashi anga Kibuba kübok nung asenok alitsübaji kanga dang tongtibang ta asübaji asenoki angateti. Tasembuba nung, the land of milk and honey is a life of overcoming. Takok nung ajangtetba taküm. Tenangzükba limai aitsü asoshi Israeli timtem challenges jenji ajurua ajangdangtsü nüngdaka liasü. Tatisü agi chükchirtem, asüa talangba, body ya well built, tereprangtsüji keni tesashi, iba challenge ya liasü. Baal tsüngrem külemba yimsü challenges tema liasü. Baal tsüngrem ya aika dang lir. Aser Baal tsüngrem külemba yimsü nung ya nüktapangtaba morality majungba ya asenoki kodang laishiba aser otsütemji züngdir yangji zülua angutsü. Jangratemrabo masü. Item yimsü nungjagi pila alitsübaji challenge tuluka liasü Israel nüburtem asoshi. Ibaji akoktettsüla. Aji makoktetra bangla, tenangzükba limaji parnok meyong masütsü di. Ano iba dang külemi, Yahweh Tsüngrem, Abrahami Abraham den tezüngzüktepba nung yutsüba ama, parnoki temenen mebenshitsüla, Tsüngremji dang külemtsüla, na, Tsüngremji dang meimtsüla, itemjia metsüngreta amshitsübaji teinyaktsü khuret ka liasü. Anungji Israel nüburtem jakdang challenges ji aika dang liasü. Saka item challenges temji, tenok tangbatemji, koktet nungang temoatsüji agitsüba liasü. Item challenges temji takok nung majangtetra tenangzükba lima jagi parnok meitettsü. Abraham dang nangzükba angutsü asoshi item challenges temji koka ajangtettsü Israel nüburtemi nüngdaka liasü. Temeimbatem, taküm nung nai kechi ajangzükner, na shiba kümner, ibaji akümtsü asoshi, itemji ngutettsü asoshi, mesüra ajangtettsü asoshi, challenges jenti dang asen taküm nung ajurutsü, tenok tangbatem jenti dang asen takümi arutsü, item ajakji takok nung ajangteta aotsübaji kanga dang nüngdaker. Takümi bena arutsüba challenges temji takok nung majangtetra asenoki bushibaji kodanga mangutsü. Tsüngremi asenok asoshi yua aliba temoatsütemji kodanga asenoki mangutsü. Israel nüburtemi tezüngzüktepba nung aliba ama do aiben raksa, saka Tsüngremi tatok agütsü. Saka parnoki tai temenentem asoshi tatok meshia melira temoatsü limaji parnoki mangula do. Anungji iba asoshi asenoki bilemdanga alitsübaji kanga dang tongtibang. Taküm nung challenges, timtem khuret, tenok tangbaji aika dang arutsü, sa itemji ajangteta, kechi koda sür asenoki takok nung oteter ta asübaji kanga dang tongtibang. English nung quotation ka agütsüba ama do, "No pain, no gain." Timtem khuretji agia, asenoki item challenges temji, tenok tangbatemji, sia ajangteta mura, temoatsütemji asenok meyong masütsü ta asübaji asenoki angateti. Overcome challenges to meet your blessings. Ray A. Davis, pa ya writer ka lir, aser speaker tajung ka lir. Pa ya shibaji, "A challenge only becomes an obstacle when you bow to it." Kanan lima ladanger arurtem itang itertem toaki challenges, tenok tangbatem jenti ajuru. Aser item challenges tem jagi parnok tsübudaktsü. Tenük agi anguba, tetsübuba, tashi mait ajanga, Kanan limai meitettsüsa mapang ka ajuru, Israel nüburtemi. Temeimbatem, Kibuba Tsüngrem tsübuba agi sünga litsü melen, nisung tsübuba agi Israel nüburtemi mulungjang süngdaktsü. Kibuba Tsüngrem tsübutsü melen parnoki alima tenük agi anguba tem parnoki tsübua adok. Aser iba jagi parnok tashi mait kümdaktsü. They nearly missed entering the promised land because of their fear for worldly things. Alima nung tenük agi anguba tem tsübuba ajanga, Tsüngremer temoatsütemji makitettsüsa mapang kabo aruago. Temeim adianutem, Tsüngrem tsübuba taküm kang südi arungma. Asen mulungjang nung Tsüngrem tsübuba jang inoktsüdi arungma. Taser takümji ibaji kodang südir takümji takok nung asenoki jaja yonga otettsü. Temeimbatem, mamatsü aser mojitsü ayimba limaji Tsüngrem nungi lir. Temoatsü, teyari aser anepalu ajak pa nungi lir. Asen muru muru inyaksangshi azüoka iba temoatsü nungjiang asenoki temulung agütsüdi arungma. God's providence nungjiang asenoki temulung agütsüdi arungma. Mamatsü aser mojitsü ayimba limaji peria mushia aliba taküm temaitsü. Tsüngrem dak commit asüba taküm aser pa den tesendaktep junga ayuba ajanga item temoatsütemji peria aliba, mushia aliba takümji asenoki ajangzüktettsü. Mamatsü aser mojitsü ayimba limaji takok nung ajangtetba, takok nung ajangteta aliba taküm temaitsü lir. Kecha tetsübu agi Tsüngrem tsübubaji memelendaktsüli, saka Tsüngrem tsübubaji asen mulungjang nung teti lidakja, asen taküm wadang bener aotsü asoshi iba o tatsüka agi asenok ajak ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Sarasademer. Temeshi janglu taküm Tsüngrem, yangi mamatsü aser ninang mojitsü ayimba lima nungi onok nem tanela lesson asem tashi agütsüba asoshi Oba ne tena sanger. Ne providence onsara dang tulu, nai moatsür, nai agütsür, Iba nungji onoki temulung lema tamang ka lidi. O pa dang Tsüngrem, mamatsü aser ni nang mochitsü ayimba lima tetezüji, onok taküm nung challenges, timtem khuret jenti ajurutsü, saka itemji ajangteta takok nung mejajara, koda ser ne temoatsütemji onoki agitsü. Item ajakji ajangteta otettsü asoshi, alima tsübuba tanela masü, saka na tsübuba tanela kang onok mulungjang nung apokja. Onoki taküm wadang bener aotsü asoshi, tashi tasen ka ajang ta sarasademer, oba ne mulung süang. Amen.